Nyob zoo na peb tsoom phooj ywg sawv daws yom, nej hais tias kuv puas yog poj qaib dib yam kwv no? Kuv yog ntag na, kuv yog poj qaib dib yam kwv ntxawg ntag. Kuv hais khib lus no tuaj rau nej sawv daws hais tias ua nej tsaug ntau qhov uas nej los txhawb nqa kuv yog poj qaib dib yam kwv. Ces kuv tij laug muaj koob nrov npe los nws tau tso ntiaj teb no tseg lawm. Ces hnub no nej los txhawb nqa kuv ces kuv zoo siab ua nej tsaug uas nej txhawb nqa kom kuv mus nto lub roob. Siab siab puag saum ub sab tim ub muaj txiv xyoob txiv ntoo dab tsi no los kuv yuav rub nej tes tuaj kom peb sawv daws tsoom Hmoob peb mus ua ke tau. Peb pom cov txiv xyoob txiv ntoo nyob rau sab tim ub ntawd, nws muaj ntau yam ntau tsav, tuav tsis nyog ib yam li txiv xyoob txiv ntoo npe yom, mas peb sawv daws yuav mus noj sib hlub haus sib ce. Mas thaum yog kuv zoo lawm los kuv yuav rub nej tes kom nej tuaj thiab. Hnub no khib lus no kuv thiaj li hais tuaj ua nej cov phooj ywg poj niam txiv neej tag nrho nyob hauv qab ntuj khwb no tuav tsis nyog ib lub teb chaws npe. Nej los txhawb nqa kuv poj qaib dib yam kwv los kuv zoo siab ua nej tsaug tshaj plaws na. Hnub no